Po prostu dałem się jak małe dziecko zrobić. Wyglądało to wszystko legit, no. Nie wyglądał na oszusta, naprawdę, nie wyglądał. Cześć. Napisał do nas Paweł, który mieszka w Wielkiej Brytanii i chciałby przestrzec naszych rodaków w tym kraju przed plagą oszustw, z jakimi spotyka się przy okazji sprzedaży różnych rzeczy na Facebook Marketplace. Nie chodzi tu o klasyczne oszustwa online, ale sytuacje, w których dochodzi do spotkania z oszustem twarzą w twarz. Posłuchajcie. Siema panowie, mam dla was ciekawy materiał na odcinek. Oszustwo generalnie twarzą w twarz z oszustem, więc o tyle ciekawiej. Ja na szczęście się nie naciąłem, bo znam te metody na wylot, ale trafi na kogoś mniej ogarniętego i strata murowana. Sprzedaję na Facebook Marketplace bardzo często i jest to moje dodatkowe zajęcie. Przez to spotykam się z różnego rodzaju oszustwami typu wysyłka do Nigerii, czy też zamówienie kuriera pod adres, który zapłaci za paczkę itp. itd. Oszustwo, o którym mowa, zrobiło się niesamowicie i wręcz obrzydliwie popularne w czasach, gdy w Wielkiej Brytanii szalał śmiercionośny wirus Dawid. Wielu zdesperowanych ludzi, gdy straciło pracę, wysprzedawało się w atrakcyjnych cenach ze swoich sprzętów, a była to pożywka dla oszustów. Znaleźli oni, wydaje mi się, nowy sposób na oszukiwanie człowieka twarzą w twarz. Mianowicie na Androida można zainstalować aplikację, która do złudzenia przypomina aplikację prawdziwego banku. Jak ktoś nie wie, jak przelewy w Wielkiej Brytanii działają, to już tłumaczę. Niezależnie od kwoty przelewu, nawet międzybankowe w Wielkiej Brytanii są natychmiastowe. Myślę, że rodacy oglądający ten kanał mogą dowiedzieć się czegoś nowego, bo przecież nie każdy sprzedaje coś w internecie regularnie i zna machlojki dzbanów bez pracy. Sytuacja miała miejsce wczoraj i była to już trzecia próba oszukania mnie w taki sposób w przeciągu roku. Za pierwszym razem lampka zapaliła się natychmiastowo, gdy w 2022 roku, po zniesionych wszystkich obostrzeniach, przychodzi do mnie dwóch młodych idiotów, bo inaczej nie można tego nazwać, w maseczkach. Od razu mi to nie grało i wtedy, gdy sprzedawałem iPhone'a 13, to telefon był zablokowany iCloudem i kodem oraz w moich rękach, dopóki nie zobaczyłem u nich kasy. Oczywiście kombinowali na jakiś przelew, ale ja od razu kategorycznie zaznaczyłem, że płatność tylko gotówką. Wskazałem im najbliższy bankomat, który był dosłownie 3 minuty drogi od miejsca, gdzie mieszkam. Coś tam pomarudzili, powiedzieli, że pojadą do tego bankomatu i wrócą. Oczywiście nie wrócili, a na Facebooku gościu mnie zablokował. Wiedziałem, że to oszuści od samego początku i tylko zmarnowali mi czas, co prawda 10 minut, ale na takich dzbanów 10 minut to za dużo. Kolejna sytuacja miała miejsce kilka miesięcy później, gdy sprzedawałem MacBooka mojej narzeczonej. Rozmawiałem z jakąś dziewczyną na Facebooku, a przyjechał facet po 40. Oczywiście bajerował, że to jego córka, laptop na studia, bla bla bla, no po prostu od razu lampka mi się zapaliła, że coś jest nie tak. Wtedy wiedziałem, że oszustwo będzie polegało na tym samym, co w przypadku iPhone'a 13, ale postanowiłem zabawić się z idiotą w kotka i myszkę. Wykonał przelew, pokazał mi potwierdzenie w tej śmiesznej aplikacji i kazał sprawdzić swój bank. Wiedziałem, że ten przelew nigdy nie dojdzie, ale skoro zmarnował mój czas, to ja zamierzałem zmarnować jego czas. Z uśmiechem na twarzy mu powiedziałem, że póki pieniądze nie będą na moim koncie, ani fizycznie w ręce w formie gotówki, to nie mamy o czym gadać. Facet pobajerował, że za 2 godziny ten przelew dojdzie i że córka dojedzie po laptopa XD. Tak. Oczywiście faceta już nigdy na oczy nie widziałem i zostałem zablokowany przez to konto na Facebooku, a co najgorsze, wczoraj jeszcze sprawdziłem i to konto nadal jest aktywne, mimo że zgłaszałem zarówno na Facebooku, jak i na policji. Bo warto przestrzegać ludzi, a miałbym niesamowitą satysfakcję, jakby takiego gnoja złapali. Jak to mówią, do 3 razy sztuka i wczoraj miałem kolejne spotkanie twarzą w twarz z oszustem. Trochę się zdziwiłem, bo od początku nic nie śmierdziało oszustwem, tak jak w 2 wcześniejszych przypadkach. Gościu obejrzał telefon na spokojnie, pozadawał parę pytań, gadka, szmatka. Zgodziłem się na przelew, bo jeśli pieniądze byłyby od razu na moim koncie, no to dobijemy targu i nie ma problemu, nie można takiego przelewu cofnąć. Wbrew temu, jakie legendy ludzie opowiadają. I tak pytałem się w banku, jaka jest procedura. Trzeba mieć twarde dowody, że przelew został wykonany przez pomyłkę lub został wysłany oszustowi. Nie jest to wcale takie proste, jak się ludziom wydaje. Przelew nie dotarł i zaczęła się lekka nerwówka, bo facet trzymał ten telefon już w swojej ręce. Zaczęliśmy się lekko szarpać i ja stanowczo oraz podniesionym tonem mówiłem mu, że nic z tego nie będzie i że ma mi oddać ten telefon z powrotem. Byłem już zgrzany i zastanawiałem się w głowie, czy mam gościowi przypierdolić czy nie i jak sytuacja się rozwinie. I teraz najlepsze. Ta zagrywka jest kluczowa w tym myku. Facet wyjął swój telefon, zapytał się mnie wcześniej, jaki mam bank. Odpowiedziałem, że HSBC i powiedział do asystenta głosowego po angielsku, ile czasu trwa przesłanie pieniędzy z Nationwide do HSBC. W tym momencie lampka rozbłysnęła jak płomień w mojej głowie i dosłownie pomyślałem, o kurwa, to ten sam wałek.
Zachowałem zimną krew i do końca byłem bardzo stanowczy oraz zmieniłem swoje nastawienie z miłego sprzedawcy we wkurwionego. Facet do mnie walił teksty, żebym przestał panikować, a ja po prostu się zdenerwowałem i skoczyło mi ciśnienie na takiego idiotę. A jedyną spanikowaną osobą był chyba on, że mu wałek nie wypali. Wyobraźcie sobie, że skala oszustwa doprowadziła do tego, że w tej aplikacji miał numer infolinii rzekomego banku, specjalnie puścił na głośnik i słyszałem początek rozmowy do momentu, kiedy musiał podać swoje dane osobowe na 1000% fałszywe. Automatyczna sekretarka brzmiała identycznie jak ta prawdziwego banku, a facet na infolinii miał wschodni akcent. W momencie, gdy on rozmawiał przez telefon zablokowałem innym kodem i trzymałem go już bezpiecznie w kieszeni. Tak, wiem, mój błąd. Coś uśpiło moją czujność, bo z reguły do samego końca sprzęt jest zablokowany w moich rękach. Niezależnie co sprzedaję, ale są to głównie telefony. Po chwili oszust poinformował mnie, że jest przerwa techniczna w jego banku i żadna operacja nie może zostać zrealizowana. Oczywiście w tym momencie byłem już nieskończenie przekonany, że idiota tylko marnuje mój czas i próbuje do końca grać psychologicznie tak, żebym na przykład nie spalił mu konta na Facebooku, bo nie było świeże, miało kilka lat. A na sam koniec zapytał, czy mogę telefon przetrzymać do jutra. Na odczepnego powiedziałem, że tak, podziękował i poszliśmy każdy w swoją stronę. Na Reddicie jest trochę wątków dokładnie o tym oszustwie i niestety ludzie potracili trochę sprzętu i pieniędzy. Lekcja wyciągnięta dla mnie samego, pomimo że nie jestem świeżakiem w takim handlu. Brzydzę się niesamowicie oszustwami i nie jestem nawet w stanie zrozumieć, dlaczego oni to robią. Nikomu w dzisiejszych czasach nie żyje się łatwo przez inflację, kryzys gospodarczy itd., ale naprawdę są sposoby uczciwego zarobku bez robienia sobie wrogów. Moja rada dla wszystkich sprzedających w Polsce na OLX czy na Facebook Marketplace z odbiorem osobistym i dobijaniem targu twarzą w twarz. Gotówka. Robię tak w 95% przypadków i nigdy nie było jaj. Te 5% to sytuacje, gdy byłem u kogoś w domu i przelew został wykonany w 100% legalnie, bez sztuczek. Najlepiej jeszcze sprawdzić banknoty, bo to też podrabiają w Wielkiej Brytanii. Ale to łatwo akurat sprawdzić, bo są one plastikowe i fałszywe banknoty nie posiadają zintegrowanej części przezroczystej z resztą banknotu. Po prostu jest naklejona naklejka. Taki handel to ciekawe zajęcie, ale trzeba na każdym kroku być czujnym i do samego końca nieufnym wobec kupujących. Pozdrawiam wszystkich i życzę ostrożności w zakupach internetowych. Teraz historia Adama, który również mieszka w Wielkiej Brytanii i niestety przy sprzedaży swojego iPhone'a 13 Pro Max nie był tak roztropny jak Paweł. Posłuchajcie. Witam. Chciałbym się podzielić moją stratą iPhone'a 13 Pro Max. Mieszkam i pracuję w Wielkiej Brytanii. Wystawiłem iPhone'a na Marketplace na Facebooku za kwotę 700 funtów. Mówię, sprzedam, dołożę, kupię nowy. No i tak się pozbyłem iPhone'a. Ani telefonu, ani pieniędzy. Koleś przyjechał, odebrał, sprawdził, mówi OK. Wysłał przelew na konto przy mnie. Pieniądze przeważnie są w 1 minutę na koncie, czasami do 2 godzin. Nie chcąc zatrzymywać kolesia, wylogowałem się z iCloud. Pokazał mi przelew Metrobank na moje konto w Halifax. Co się później okazało? To była fake aplikacja, identyczna jak bank. Pieniądze nie dotarły, iPhone'a nie ma. Zgłosiłem sprawę na policję, podając adres kupującego. Ale oczywiście słup. Policja mnie poinformowała, że to nie tylko ja zostałem oszukany, bo już mają więcej takich zgłoszeń. Bardzo to się popularne teraz staje w UK, patrząc po ogłoszeniach. Może w Polsce tak robią, bądź zaczną dopiero. Może to pomoże innym tym w UK, jak i w Polsce, aby czekali, aż pieniądze będą na koncie. Szans na odzyskanie iPhone'a nie ma na pewno, już poszedł na części i jest na tzw. blacklist. Dałem się jak małe dziecko zrobić, ale kto by pomyślał. Chciałem przelew, by nie mieć kłopotów z policją. Jak rok temu, gdy sprzedawałem 12 Pro za gotówkę, idąc do banku z 600 funtów, zostałem przesłuchany, skąd i za co pieniądze. Czy nie są na przykład ze sprzedaży narkotyków i tak dalej. Anglia to bardzo dziwny kraj. Stoisz pod bankomatem 10 minut, bo chcesz wybrać 2 razy 250 funtów, to już policja podchodzi i chcą dowód i kartę w celu weryfikacji. Z jednej strony spoko, z drugiej trochę głupie. Mam nauczkę i chcę przestrzec innych też. Dopóki nie ma pieniędzy na koncie, nie wydawać rzeczy i tyle. Już rok temu było o tym w sieci, ale jakoś nie widziałem. Pozdrawiam, Adam. Także nie wiem, co tam już mogę powiedzieć, no po prostu dałem się jak małe dziecko zrobić i wyglądało to wszystko legit, no nie pomyślałbym, że gościu, który podjeżdża samochodem, przyjechał z 2 starszymi ludźmi, no to pomyślałem, że podjechał sam, nie wiem, z ojcem, z dziadkiem, normalny chłopak i tam na tym koncie nie było nie wiadomo ile, bo widziałem, że tam miał coś 2900 coś funtów. Po tym jak zrobił przelew, pokazał mi, no to widziałem, że tam było zapłacone za jakiś rachunek z Vodafona, coś tam w sklepie, jakiś Marks & Spencer, coś było opłacone. No i po tym jak wysłał mi pieniądze, było napisane, że jest minus 700 i tam miał 2200 z groszami, no.
Także no, mówię, nie chciałem trzymać chłopa przez tam 2 godziny, zanim pieniądze dojdą, bo mogłyby dojść pieniądze na drugi dzień i stwierdziłem, no dobra, nie będę wytrzymał, dam mu ten telefon, wylogowałem się. Nie wyglądał na oszusta, naprawdę, no nie wyglądał. No ale no niestety, pozbyłem się iPhone'a. Jak to wszyscy, paru znajomych moich mówi, moja kobieta, że dałem takiego giveawaya komuś. Ja już próbuję po prostu na lewym koncie na Facebooku wystawić kolejnego iPhone'a i po prostu czekać, aż się ta osoba do mnie odezwie. Czy po prostu umawiać się tam z takimi osobami, które będą próbowały mnie oszukać i będę widział na przykład, ta osoba, umówiłem się z nią na mieście, to jest ona, po prostu dzwonię na policję i tyle. I przyjeżdżają, są w sekundę, aresztują go i do wyjaśnienia. Po prostu zrobić taką podpuchę. A z drugiej strony tak sobie myślę, czy po prostu nie odpuścić, olać to i być uważnym na drugi raz, bo jednak w Anglii dzieją się różne rzeczy i taka osoba może się zemścić, nie wiem, wiadomo, tutaj dużo jest nożowników i któryś raz dostanę, nie wiem, nóż w plecy, bo też tak może być, bo są różni ludzie na świecie i czy po prostu telefon warty tam 5000 zł jest warty przykładowo życia, bo też nie jest. No i tyle, może dla kogoś to będzie pomocne w Polsce, czy nawet w Anglii, jak ktoś będzie chciał zrobić taką samą transakcję, zobaczą wasz filmik i powiedzą, dobra, nie chcę, czekam na pieniądze, nie będzie pieniędzy, to nie daję, bo ktoś został oszukany. Może komuś to się przyda, nie? Wszystkiego dobrego i powodzonka. Hej, miłego dnia, papa.